Witam Was pięknie. Roztomili Boże Ciało już było jakiś czas temu, ale coś Wam o tym Bożym Ciele wyrządzym. Jako to hańdowni było na cieszyńskiej ziemi. Jak macie to moi drzystani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie pyty mój kanał, bo ta nasza cieszyńska rzecz jest szumno, to już niech ona idzie do świata. Na cieszyńskiej ziemi jeszcze długo po tym, jak tutaj przyszło chrześcijaństwo, ludzie wierzyli w roztomańte wieca, a odprawiali tradycje, które dostali od swoich słowiańskich prastazików. My o tym nie śmiemy zapominać, że wszystko, w co wierzymy, wszystko, co odprawiamy, roztomańte ceremoniały, to wszystko pochodzi, to wszystko ma swoje słowiańskie korzenie. Baj dzisio, kiedy kupa ludzi święci Boże Ciało, worce się podziwać, co nam zostało z tej słowiańskiej starucnej tradycji. Boże Ciało je blisko najdłuższego dnia, a najkrótszej nocy, z tego ludzie o tym długo pamiętali, a do dzisiaj się to w kansik furt odzywo. Podle starucnej tradycji od Bożego Ciała szło się już kąpać w rzekach. We stawach też się szło już kąpać, a ludzie nie byli z tego ni mocni. Prawiło się, a i na Boże Ciało Bóg do wody śmiało. Hańdowni na całej cieszyńskiej ziemi był takowny zwyk, że się święciło na nie szpory maluczki wioneczki, co te wioneczki plutły baby, a dziołchy z roztomańtych kwiatków a zielin, kiere naszły na miedzy, lebo w zogrodzie, bai z rozchodnika. Macierzanki, mięty, czarnego bzu, lubczyku, liści jagody, czerwonej kończyny, a jeszcze inkrzych, kierych kupa rosło kole chałup. Te wioneczki się wieszało na wieżach, kierymi się wlazowało do chałupy, pod okapem, a w kumorze, a i we szpajsce, we chlywie, w masztali, a we stodole. Musiały tam wisieć cały rok, bo miały chronić ludzi, co by chrum nie rąpnął do chałupy. Poliło się ich, co by się smędziły, dycki kiej gdosik był nimocny, a gazda nimi smędził zwierzęta, gowieć, a bydło, co by się dobrze chowały, a przeganiał tak złe uroki. Dym z tych wiąków był dobry, a i w ten czas, kiej się krowa ocieliła, bo się wierzyło, że je dobry na zapolone wymie. Jak te wiąki uschły, to się ich zalało dycki wrzawą wodą, a piło się na roztomańte nimoce. Robiło się tym a i okłady na skórę, ba i tam kany była oszkapiono, a po nikierzy w tym a i kąpali małe, lebo nimocne dziecka. Te wioneczki albo iny zieliny, kiedy się z nich wyciągło, dawało się pod głowę umrzyka. Wioneczek się dawało dycki pod pierwszy snopek obilo, kiedy gazda zwiózł z pola do stodoły, co by uchronić urodę przeciw myszom, a inkszym zwierzętom, co go mogły zręplować. Do obilo, kiedy się siało, gazda dycki nadrobił listków z ususzonego wioneczka, co by ziemeczka dała szumną urodę. Jeszcze dzisio po procesji przy kościele kupa ludzi bierze do chałupy gałązki lebo kwiatki, kierymi były przystrojone ołtarze, a suszą ich cały rok, aż do następnego Bożego Ciała. Tuż widzicie, że w tej naszej tradycji jest fest kupa magii. Fest kupa magię. Furt jakosik w postrzodku wierzymy, że nam pomoże jakosik wielkucna siła. Dla jednych ta wielkucna siła to są starucni słowiańscy bogowie, a dla inkszych ta wielkucna siła to je pombuczek.